Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Komisi Pemilihan Umum mewajibkan anggota dewan nang maju ke Pilkada 2024 wajib mengundurkan diri dari status anggota legislatif. Ini mengacu pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 12 PUU 22/2024. Kewajiban mundur anggota legislatif dari jabatannya di DPR, DPRD jika KPU telah menetapkan mereka sebagai calon kepala daerah nang akan bertarung pada Pilkada serentak 2024. Komisi Pemilihan Umum mewajibkan anggota dewan nang maju ke Pilkada 2024 wajib mengundurkan diri dari status anggota legislatif. Ini mengacu pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 12 garis miring PUU garis mendatar 22 Romawi garis miring 2024. Kewajiban mundur anggota legislatif dari jabatannya di DPR, DPRD, jika KPU telah menetapkan mereka sebagai calon kepala daerah yang akan bertarung pada Pilkada serentak 2024. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 4 Juli 2024, memadahkan, bila nantinya keputusan partai mengarahkan kadernya maju pilkada, maka dirinya siap mundur dari anggota legislatif. Dorongan dirinya menjadi bakal calon wali kota Banjarmasin, ujar Muhammad Yamin, berkat seluruh pengurus kecamatan wan kelurahan di bawah DPC Partai Gerindra Banjarmasin. Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin ini pun menyatakan, bila partainya hanya mendapat lima kursi di Pileg 2024, sehingga masih perlu partai koalisi, jalinan komunikasi dengan partai politik lain terus berjalan. Ada Partai Demokrat, ada Partai Golkar juga, dan partai yang lainnya sudah kita menyampaikan kurikulum privat kita sebagai calon wali kota Banjarmasin. Nah, jadi kita sudah menyampaikan, tinggal kita menunggu kembali daripada jawaban dari partai politik yang sudah kita lakukan pendaftaran ke masing-masing partai politik, ya. Namun sampai saat ini juga dari DPP kami sendiri masih menunggu karena kami berharap pilkada ini bisa selaras ataupun bersinkron dengan usungan daripada Partai Gerindra di DPD Gerindra Kalimantan Selatan agar lebih mudah untuk dalam mensosialisasikannya. Jadi kita bahwa artinya kabupaten kota itu harapannya bisa bersinergi lah, bisa selaras lah. Artinya bisa berharap juga koalisi Indonesia Maju ini bisa dibentuk lagi di pilkada di 2024 seperti itu. Muhammad Yamin menyatakan, keinginan maju Pilwali Banjarmasin bertujuan untuk lebih meningkatkan pembangunan wan kesejahteraan warga di Kota Seribu Sungai ini. Keputusan pengusungan kader untuk memastikan maju menjadi orang nomor satu atau nomor dua di Banjarmasin tentunya menunggu arahan dari DPP Partai Gerindra yang menginginkan kadernya maju di Pilkada serentak 2024. Jadi, namun semua itu dikembalikan ke DPD dan diserahkan ke pusat yang akan menentukan keputusannya. Karena di daerah, khususnya kami di Kota Banjarmasin, hanya menunggu arahan. Namun diminta dari pusat juga kader tetap harus memaksimalkan yang sudah diusulkan dari DPD Gerindra Kalsel adalah ketua Partai Gerindra yang ikut berkontestan dari sekarang, dari kemarin-kemarin itu sudah harus yang namanya melakukan mensosialisasikan dirinya agar bisa nanti dilihat dari elektabilitas juga kan, pastinya seperti itu. Nah, ini akan jadi daya tawar dari ketua partai sendiri yang ikut. Karena kami beberapa waktu juga sudah melaksanakan namanya interaktif antara apa, dialog interaktif bersama kawan-kawan pengurus DPC, pengurus PAC, dan beberapa juga ranting yang bahwa masih sampai saat ini bersepakat adalah kader yang harus maju lagi.